nie bierzem ci kupię dzwonek, ty prawie ci, jak cię będą chłopcy gonić, to ci będzie dzwonek dzwonić. Jeden duszek, co bierze, drugi duszem rowce. Czy się chłopcy powściekali, co mnie żaden nie chce? Czy się chłopcy powściekali, co już żaden nie chce? Kochali się, pobrali się, chociaż żaden nic nie miał. Przy dwóch kurach jednej kacze starej kogut ledwo piał. Więc babciu, chciałam zadać kilka pytań. Słucham. Jakiej muzyki słuchałaś, będąc w moim wieku? No w latach 60, z lat 60 to były takie zespoły jak Baduży, Czerwone Gitary, Czesław Niemyl. To był twój ulubiony wokalista. Czesław Niemyl to ulubiony wokalista. Dobrze. Proszę bardzo. Jakiej muzyki słuchałeś, będąc w moim wieku? Aby trubadurów, no to co, Skardowie. Czyli wszystko popularne. Było dużo zespołów. Było w czym wybierać. A znasz jakieś piosenki ludowe? Może twoja mama, babcia śpiewały A jakąś? to tam koła gospodyń śpiewali. To bardziej koło gospodyń, tak.